Iha sorumutu entre Embaixadora Malázia iha Timor-Leste, Sarimah Akbar, ho Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak, Xefe Governu ne'e esplika situasaun polítika ne'ebé akontese iha Timor-Leste ba Embaixadora Malázia ne'e. Iha sorumutu ne'e Xefe Governu mós esplika kona-ba pasu saida de'it mak Governu Timor-Leste prepara hodi bele kontra COVID-19. Bagi Malaysia pula, saya menegaskan bahawa Malaysia akan terus bekerjasama baik dengan Timor-Leste, terutama dari segi membantu dalam capacity building, ya, dengan cara kita memberi peluang kepada pegawai-pegawai dari Timor-Leste, pegawai kerajaan dari Timor-Leste untuk ke Malaysia mengikuti berbagai-bagai jenis kursus untuk bina diri. Jadi kami akan terus, Malaysia is very committed, kita akan terus dengan program ini. Aleinde ne'e, Malázia mós kontinua suporta Timor-Leste hodi bele sai membru ASEAN. Jacinta Gonçalves, Ferdi Soares, GMN.